Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi di channel saya Ian Art. Saya suka membuat gambar. Yang gambar itu kalau saya pajang itu mengingatkan saya akan sesuatu hal. Kali ini juga saya akan menggambar yang kalau saya pajang itu mudah-mudahan akan mengingatkan saya akan sesuatu hal. Yaitu saya akan menggambar tangan yang sedang bertasbih. Nah, jadi udah tahu kan maksudnya kalau misalnya nanti gambar itu saya pajang, mudah-mudahan saya juga akan selalu mengingat itu. Tapi di gambar kali ini saya akan menggunakan teknik yang agak berbeda nih teman-teman. Saya menggunakan cat air dan juga pulpen. Dengan harapan gambarnya nanti akan bergaya-gaya ala-ala urban sketching gitulah. Tapi nggak tahu hasilnya bagus atau enggak. Mending kita cek aja langsung untuk proses dan hasilnya seperti apa. Langsung aja lah ya. Let's go.